Mas, apakah betul Anda yang disalib di sebelah Yesus yang adalah Kristus? Iya, betul. Mas yang berkata, Yesus, ingatlah akan aku apabila engkau datang sebagai Raja. Iya, betul Mas. Apa sih Mas yang Mas pikirkan di atas kayu salib? Mati Mas. Saya takut mati karena saya yakin pasti Mas neraka. Apa Mas yang membuat Mas merasa pasti masuk neraka? Banyak orang-orang yang dari kecil diajar untuk hidup baik, belajar hukum Taurat. Tapi saya dan kawan-kawan bukan orang semacam itu. Yang kami tahu hanya merampok untuk mendapatkan apa yang kami inginkan. Lalu kenapa Mas nggak bertobat? Kan seperti orang lain, Mas juga bisa belajar untuk hidup baik, beribadah seperti yang Mas jelaskan tadi. Saya tahu ini salah. Tapi kami terbiasa meyakinkan diri bahwa ini gak apa-apa dan kami pasti tidak akan tertangkap. Kami akan selalu lolos dari hukuman. Jadi gampang sekali kami berpikir bisa lolos dari hukuman atas dosa. Tapi kan kenyataannya Mas tertangkap. Apa yang Mas pikirkan? Panik Mas. Berantakan semua. Saya nggak siap. Sepanjang hidup, saya belajar untuk percaya bahwa saya pasti bisa lolos. Lah, kalau sama hukuman manusia saja ternyata saya nggak bisa lolos, gimana sama hukuman Tuhan? Omong kosong tuh Mas, kata-kata lihat nantilah. Surga neraka mah urusan belakang. Konsekuensi dosa itu jadi sangat nyata Mas di depan saya. Lalu, apa yang Mas lihat dari Yesus sampai-sampai Mas bisa percaya sekali pada Dia? Setelah disiksa seperti itu, dia masih bisa bilang, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Ini loh Mas, pengampunan semacam ini yang saya perlu. Saya hanya berharap Dia ingat sama saya. Ingat aja, itu udah cukup. Tapi Dia lihat mata saya, dan dengan penuh kasih Dia bilang, hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus. Bukankah untuk orang seperti saya, ini terlalu luar biasa?